Uyaxhalabisa umba wokungathotyelwa kwemithetho yokumiswa ngxi kwentshukumo kweli kwingingqi yase-Sajonisi eMpuma Koloni. Bangamashumi abantu abafunyenwe benentsholongwane yeCorona kwingingqi yakwaMajola eSajonisi. Babalelwa ku-800 abantu abahlolelwe iimpawu zalentsholongwane, logama beyi-560 esele bevavanyelwe lentsholongwane. Amalungu osapho amathandathu afunyaniswe enalentsholongwane kwiiveki ezimbini ezidlulileyo. Ngabantu abangamashumi-43 ekusele kungqiniwe ukuba bane-coronavirus kwingingqi yase-Tambo. Abangamashumi-40 bephuma kwilali yakwaMajola. Kodwa kule lali kubonakala inganakwanga imigqaliselo yokuzikhusela. Izixhobo ezi zokuvikela asinaso. Nobudibana nomntu onalento niyadibana nincokole awazi into wena umthatha njengomntu ongenanto. Ndigula ndiyandidla amayeza am waye ndiwathembile ngoba udala endiphilisa ona ayapha ekliniki ndithembele kuwo ngabam ikhadi andinalo andihambi ekliniki. Iziphumo zokuhlolelwa i-coronavirus azikabuyi zonke kule ngingqi. Abakhokheleyo bathi bafuna uluntu lutshintshe indlela elucinga ngayo. Ngomso sizawube singena iphulo le-loud hailing kujikelezwa kweziwotsi zonke. OR-Tambo iyasincedisa ke ngezo-loud hailers into yokuba senze loo phulo ngomso. Izinto sele bezibonile eziqhubelekayo komabonakude zivezwa uhlobo ekuqhutywa ngalo kwizibhedlele zikarhulumente, abantu abanale ntsholongwane abaqhutywa ngayo zibenza baxhalabe ukushiya imizi yabo baye kulaa ndawo bayogcinwa kuyo. Uluntu olukhathalayo luthi lufuna kufakwe bonyanzeliso mthetho ukuze ilandelwe imigaqo nemithetho ye-lockdown. Ndingulwandile Mbulali, eSajonisi.